ngasi numi yung bapung ani ga minute ahum phawba kalengi kungani thoni pali matungdi kungu humdoni palani ngasi tang mapan tha manga lisingani kun taruk ing thangji numi da sikoi bara sifal miyam da pawdam jari ahan boina mes ra sigful ning jaba thungba anoba sa lakpa maru mapang na sanbi behen manumini adubu apha punaba poram sinba haiba wat pudi legani lecha pakhang yona ning ma pa cha gani thoni polam le asangba kismis bris ra sigful loksing na lan ta sin mangam jaba hakchang nungai jaba miyam mateng pam labdi soidina phangada banumini mahu saw budai di siksillu lecha pakhang yona ning jaba thungani thoni polam lei higo mithuna sigful parki loksing yam na leiba naitong ware blowbuda kairoi daba ningan nadrabadi mi kok thongada banumini hanthabadi loinagan lecha pakhang yona ningbana ma oigani thoni polam lei angouba che karkara sigful hakchang nungai gani wakhal chawgani sendong chawna phangjagani nachana nagi mateng phangani akiba leitabana angambana chanbigani lecha pakhang yona mai pakani thoni polam lei higo mathang de lokha jaba singara sigful laibak pharani khuchaw thahuba matang chagani landabani hena mai pakani hanthaba loinaba yeknabana tathibade lei khangba kharadi kal lecha pakhang yona ningma pa charoi thoni polam lei higo kanyara sigful nasan sakhut kani lai guru na thoina chanbigani haijan unjaba kanajagani paw nungai badi tagani lam chatpa kanagani lecha pakhang yona nungsibana chanbigani thoni polam lei angouba sango tulara sigful nasak naral soidana sakhut kani imung manung wa tanabana thoina sakhut kani kawun phangba yabadai pankhini ngapigani phangba yabadi pankhini anamdi tanganu lecha pakhang yona laibak leiroi thoni polam lei higo brisula sigful nathak thongbagi mapandagi nungai jaba arang ara loksin bi yaba ngangthukpada paksaba numini hakchang di nungai ba watkani lecha pakhang yona mai pakani thoni polam leichini angangba dhanura sigful loksin tan sinmana khwadagi apapa khongthang ni kawgun ariba marup laithokan paw nungai ba tagani miyam nadi warawi irang pugun lecha pakhang yona ningbana ma oigani thoni polam lei angouba che makara sigful harauba nungai jaba na chana naita natana miyamna chanbi ngasi ju phangjagani napal loinarbadi marumapang kainagani ingthau lecha pakhang yona ningjaba thungani thoni polam lei chini angangba kumbra sigful afaba mingchat phangjagani ngang sakpa paksagani nasa nanai mateng phangani asawbu loinarbadi kainagani naran manghanjagani lecha pakhang yona ningma mapa charoi thoni polam lei chini angangba aroi bone lokhachaba minara sigful sel thungi lamda chawna bai pakani anauba saga loinana pangba thabak sing mai pakani yenaba akhangai sabadi mangani lecha pakhang yona laibak pharani thoni polam lei higo thoni polam sing asi sana ningjaba laida suitan maki katpi mai soidana phangjagani matang asida loijari mayamda pijaba ngasi gi oibara sifal khwai purau pulo silakpada amukka hanna rajin khumuk chamna khurumjari